se vale tirar al novio, ¿ok? Duro por el novio. Duro con el novio, con el novio, con el novio. Piso, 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 piso. Vamos a tirar al novio, vamos a tirar al novio. Que soy esa matraca, ¿dónde está la matraca? Eso, chingado. ¿Qué pasó con el novio? Dale duro, dale duro. Piso, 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 piso. No, que no se podía. Fuerte el aplauso, vamos galleros, para las damitas que... A ver, necesitamos de dos hombres más fuertes para que agarren al novio. Pobrecito, si no la novia se queda sin nada, ¿eh? Vámonos, listos. Así se va el novio de la madre de San Luis Potosí. ¿Qué pasó? ¿No lo pueden tirar? No están hasta arriba, ¿eh?
Ahora de la mano de los caballeros. Continuamos cerrando. Buen aplauso para los pueblos. Buen aplauso, vamos a para Misael y María Guadalupe.